special court persons are already in the court. As I mentioned, the defense team has not yet arrived, but the prosecution team is already here. So they are actually arrived. They are still outside. They have not yet entered into the courtroom. As we await for their entrance into the room, and then the entrance of the judges into the room. Let me give the mic to my colleague Martha Justin to give us some insight, some in-depth on Arabic language. Malikona me tama sha tok dia je kontin konar ko banaka linkel wasana ala lugan tama batu dia je kajan wasana ni which ka juba der gwana de konar ko de kon kelin في بث مباشر في بث مباشر واسمه رايكونه شالوك جادون ودي جاتوك تاران لادرو جانتما انا سابق الموقوف ومعه 7 من المعاونين باتن كونتين توك انا بانك ماتش انا لوك باجي لوك دي كيمو لارode أنا بنجلين كان واسمه كوبي كونتين شالات كيتين نونكا بانك لين كان متهمون تهما تتعلق بالطعام ضد الدولة تمويل الإرهاب وأيضا تدمير والعسكرية. وفي هذه المحاكمة ونعم نشاهد الآن دخول أفراد من هيئة الدفاع. الآن هم يدخلون لأماكنهم، وفي وقت سابق أو في زمن سابق دخل هيئة الاتهام لقاعة المحكمة. أيضا لاحظنا دخول المتهمين 8، والآن رئيس هيئة الدفاع يلقي التحية للمتهمون 8 الذي من بينهم المتهم الأول الرئيسي أجل شان دوديان أمه ومعه 6 شان دوديان كجوا عرض بسيط سريع لي كجل شان دانا نانك قاديجا قالوك كان أن ولا من بانلين الدفاع بانتمان لم بانك غايتين كون لات كروديان ضد أنا تيجي تقول لي أنا لو كجن لارمني قرآن لارا بالبين كليان ديان أكو كبير important أنا كتير كون لات كروديان مغالي من الدستور الانتقالي القومي بكون عجن ذلك نيدي على بواسمة تنين من دون بنا كcourt case كتاد أنا نشاو تدي على عاري لكيجي كيجي على لكيا نيكون نودي ريوش كجوبا نكبوالي دانا يشا دور جاتو كجي يكون تغير ميكم دان لارود already أنا نيتم وان ودين وكود مي كي لوك مي تاجي دي لك كي تلوك دي ووه وينا جنتا دانا بيالين ديو جكنا مي كو لوك ان كود كيز مي مبون يام نيدي جنو نيدن كونن تغير كيتين دي تيج أنا ديكا جسيتي سام أكني دكون دم دي لوك مي دي لوك شيني دكون دكيل كيل ميادي دوا تا دانا لوك كيل ميادي لوك جي واشي چوم أنا جن دانا لارود انتما كوكون تكو انيري مي مبالده ان ولا غورغا جنو ني ديال بكنت كا نكتين كون لات كروديان چرمن غوركا ودا كان ان نيچو بتم بتنا نيوكا چرمن چكون ني مو غادو تنا نيوكا انا غورغا جنو بام دان ليرود باي هاجي كن اشي مي كون نتوم ولا كالات كه نو كالات كه كو باكلي so jan dan lero de tem kan rodi ne realaka shirko dong de konlingano mi chika rodi realaka gwata me you know de kenten kontin tie chala na pan ka je de kaling ko kena kon gorgano de ling but telewe ya lerishe shika na chore alaka tam barmo da limna na liep ka jaman mi chi netin konti ala different team dia chika chop
ke adio je persecutor maybe dong ut ke jor so ngura kan kon nga jen ngule rodamo but ken tone chine dial china nyur limna gwakel liabutin kon bu en laden wale re we ke juba adio je chantu ngon chana ke linga longwa semani to kora je long ko nene an wale adio je bu court biken mandana chalat biken dismiss alo chi court che bu continue jet ko dong cha luk cha je bu luk ko na meritin no akane court la investigatory dong ba ka dismiss no and then the defense team baka mo ke choice ko they have to appeal to a court of appeal or continue with the hearing on merit alamu e kan china relingan wale men butwok binating one ke ne one big mat kanete konila defense team ko malatke an wale ke latke ko ndana lukna re which ke juba ano kan chikan take chuon ke teleka authority ko de kan look mo de kan look so na me bro de la dio je kan kor gwadamene ko te mo ngore wa mi lep ko ne ke lep ko na le rode men mi yo mi chika benden ba man dana lat ko gwa ba ko continue no chwa puru de no wala cha yan dangro idon wan ka pa wan ron kin dangro jan dangro diech ajen sheng an diodien ka kwilu ko ba lugan wale no luk dakring machar so gur jeno bia ka ngach ke de ti tin lat ko rodien no يأتون من أي محكمة مطلب بينهم من المحكمة العليا وهذه المحكمة مسؤول منه رئيس الهيئة القضائية. In today's proceeding, prepare for the following scenario in Freedom Hall. Number one, court dismissing the objection and hearing of the investigator continue. The defense have the choice to appeal to a court of appeal or continue with the hearing on merit. Court accept the objection and say they have no jurisdiction about Dr. Machar and the other, they are set free. Court accept the objection in part by saying that they cannot try Dr. Machar, who is a vice president, but they have jurisdiction to hear the rest of the suspect and remain Machar until a competent court is formed. One of the third must happen in order for the court hearing to continue. One of the third must happen. This must have been the main reason behind the massive smile on the face of the accused of Dr. Machar. Chana jome chana lingwas me alade. En wale warik Machar jen dong dere jojen ojen Ramadan and dong chade lukana me mere kontina dong de je look ne de kokien do no ne de kokien wa de look re which ka juba ka ta dan lat keneja so ngode kan kon la rin kan kon nga go kan judges kan nyur telemission den la ran tama duno dio je bungwan bu en lat ke jan gwasa bene ko tama limna lip kumana le rodo gwasa mi chire menen kona meni tina nyurka lep kane dia la kontin ngod jor men mi chaje tok dio je ba to ko tama ke jan ta bungwan ko tama ta bungwan 32 am in the morning no en case da na shalat che ngai kon dia le ngai kon kwi me che to ka nasir ajanda na lat ke gwadan term do dien malat ke cause metakon ko dong de talk de jangach de la te konte de la charen lat but we and we ba look ba ji look we won yam gikeje en go en ta dana cha gadi cha ga yen keje che chuong and then ka kuje mo dong de goro dong de galun de case de na mo de je dismissed ko en court case amene she ngade she criminal case jen a mutual ke is fire case so de kon ngaje no kene dialati tenen kongati no men bu ko na ngani siang mi chi do je to ko no dong chi lat ke look la network la je ka la roda la kena wo je yo dong me kena ken yen din ke li yo but bantin diala kon banaka ngaj but jen doktin kon chala na won men yam ring Machar
ko jen charge ka constitution no charge de suspend tele je ka mi dan ka transitional government dan sha time kan ngot ken mi ra mi mo mi ba lugo la tok wa lugo mo she dia lug nenten kontin te ka ko tin cha ko cha jere la kare yiki juba la nyin kum kirmi yadit so dong de kana nyoko menang kana guardian chet ko dong de je look hybrid bana me bo shi menang tin bo me ceasefire violation e ko nde finding de kan lat kiten de menang yuto de jaw ngach kana ko chala si de sam je si de sam ke ceasefire monitoring body ne ko te ka blanco to ba mite ka kurm chituok kam de ni then and when am barodi and could teach and ngam mishi ceasefire she violate so na me che dia kume kirme yadit so na me de larno cheremi e bongre ki siase me let kirme yadit de ko tele lonko de re ngo charano de je yen a chirga jo dan len ko gwat mene and later joined the SPLM-IO under the leadership of Dr. Riek Machar and was then appointed as the leader of the SPLM-IO Youth League. After the signing of the revitalized peace agreement in 2013, Port Kangchol returned to Juba and was appointed as the Minister of Petroleum in the revitalized transitional government of national unity. In March 2025, Port Kangchol was arrested in Juba for unspecified charges in the Nasir incident, and he is today seated at the courtroom along murai kona ne kan ne diala kon tin cha nangwalo ka jiku mesfilayo ne dang bade gal kan ware no including the machar so mission many ban je link ta dan len ngorudin ke jem ko ngura kana tok and then bantin kon larurin ban ngai gwasemen ko goro ban kon larurin ban ke linkel so ne de kon til la judge se wa biga chubantama biga chubantama chet ka ta dan ngai ke je wala na la kana chub so biga chub mi chiga chub yo then ba look ba kula tok so ntama lip konake ne dang baro badag din da kama char kan content chala trete jen ka kan kon loka ne kon loka ntama re which ka juba na me shangan diodien ko pan shangan rawde wala shangan diodien ko en look tok je ka jelat la shanga kelga jok shanga raw ga jok wala shanga dio ga jok jan gwa danan man len marudin ten so chemelin kono man gwa same na bi judges bi ga bere tama ban ngore kan na bere then ba case ba de kulo gor gwa biya kamal ka Nuer Online TV channel yene diala kono lin ga roina gwa same mishi comment gwa ga mo ko comment ngum gweji mok luga dana loke dakama charen wale re wich ka juba nika luga nyame cha tok ka changa kel changa raw changa diok te ka mishublo du tin do badan loke dakama char ka je ye gweji de ka ta dan len ngordin ka je no how do you feel ta dan loke ring ma char ka je kene team de te ka mi gweji no wokel mi gweji no dong we gware luka na me ko gor nyano bo kon dial te ngai kam tin kon lat ko rodien ko eneme jeremy gui kon no dong te ga bongre mi tin na mene right rest were including Dr. Riek Machar. The courtroom, of course, we have 3 panels of presiding over judges, of which we are waiting for them. They will be coming shortly. We have 3 judges from the Supreme Court who are assigned to carry out this task. This includes Justice Dr. James Alaladeng, the presiding over judge. Then we have Justice Stephen Simon, and we have Justice Isaac Pur Majok. These are some of the juries who are given this task to ensure that
they accomplish this important task. And the other thing is, viewers, we have 4 consul generals in the Ministry of Justice and Constitutional Affairs who are members of the prosecution team. 4 consul generals who are happen to be part and parcel of the court. Then you have prosecutory who are members of the prosecution panel. The panel it will be led by Maulana or Advocate Deng Achil Adija, who is also a member of the Council of Generals in the Ministry of Justice and Constitutional Affairs. Then we have 2 investigators who are from the police. These are the people who actually carried out some of this investigation. Lugan walɛ jeno baja kapchon ki bo continue kan dangro ko kan condition it in konin sha set different lawyer Dr. Machar different lawyer chikala no menyam ere ga chitu kan nasir ano sheriak dung Dr. Machar jen a violation of ceasefire kujamo mute karamade name de jari aleka ki de teach der la netin kontin tila citizen kene content security te pendian ka quizzes fire violation ko medane tan kamal karun kindang rod wel badak ano cha te cha yapin te chalat menyam gorgejen go de tidial de kalot jet ko nene ta danen ba transitional game ba je to kaje chala ngo ba de ne ba kamat chala ngo ba constitution ba je gor chala ngo ba ne dial konti la refugees ba lo re which and then ba queen kwar ba je kulalat ba na me kana talk tikir mi yadi chere dial le shaga blogo no la de ka anika gwade dan Canadian content don ku ngarle management ka de indi chi yet ke china chi yet den la ne dia kan ko na ro tin wen mo bana ro an won me to gedi bana ba ka jag big investigation bu kan okay da gwa dan chi ke tok tin ayo mi cha je no derna balar no ramadan yerma la ram menene and then bana ku proceed ke bana won yam ko men dan dong dia punishment da badan ko da chito kana shin mangai kon diale kam hali kanetin kon tilla SSPDF nyong mi chatu ko no chaka ke Dr. Machar no ring Machar jiram dana te ke dur kare titine nyu de jen wo ring Machar poinde de neke de kon jenetin kon tilla citizen kan de ke jakule investigate mi cha jigno ke neke ke jen joko mane anyok mija tuogo no keneka tila de ni yeto ke de ni SSPDF charing Machar chaje de nanka court ne rekonde je look there a hybrid court ke joran chalat ke jem connecting content court pindian hybrid court connected content la je gat Africa Union kan international community bare wiki juba kan hybrid court kan establish ke kan check tene so jen me jaka ko dong de ngwande ka be son wale netin kona ba look chimurai kone ba ga yig look pan kan de jen kan dang badak dial ba te ka mi budor bi lo jogwa de meni mu we kan la wala shine kirm yadit la prosecutory charna ya leke do dana de kan de ka rin defend ka je ko bi ka proceed kata dan luken Dr. Machar kana ne ka wan luku mo dio je de je kapchong lo chi luke de we wonyam so der la jen chenga jogan wala mu waje dismissal ko dong te ka megam dio je ban dio je gwa dan en che kwar chi newton shi ka kwar ti tin la judges ke jilok antam wona na ka ta wel ka dio je che chi nyurun ka ta bangwan mete jandang diok ban ngode wana ka wanyam na me melat ka me netin konti la kum kirmi yadit guy kenan wona na Dr. Machar che dore che jalat ken dore moni de reng Machar de jadi Lienge ja anyok guy kenan bon wona na mi chinawo ba chinawo wonyam ka cha Dr. Machar wena mo cha jele yen ki
chaje kep ka dur dana chalat nyu je no point de en ke bone de je nyok menang je ka court ko ndor en look chabet kwikel but kwini dial katin ko ni kana commit ra na look loka me kwide ni shi kwi civilian mona ban ka civilian yo another topic jerme ngai kona ano so nan bo to gwa dana changa tin no ngola ro mona ano alana me ki ko shi dung shi mane ne te kon te chi yeden jien gwa de dan ko toktin man shi mane family dam dan chalke majur chi shi mane be chi go en gwa lo ga mo lo ken liengtin dong de kereng ma cha de kana chakre nyok kata dan bi ken ejen o cha dur cha jalat but the reality is that na me shi case den kuan gwandien we lure kur ke duty ana cha wujing ne je shi civilian so nyok na me tele menangatin mishir na me kana no like queen and call civilian balat ken no jingoni kenetin kontin dong bungot biken kalat gwasdien ke go je no na me dormi chalat ke siase kenetin kone yad ka dakre mu charkan ji kwara so kuje mo go je no jen baje dismiss bane ko shi shette tet ko kuma ko mi kenetin konen chaka ko mishir na me wa kan tiken ka dur ne re kon dangde na mala de ka ne re konti la jigat tintike sidi sam but right now can ideality charge gorno dong they can appear ko na me la di en shi lat ke me yadit no ko jintel ramimo mila your rival ke ramimo medien ke ter da la jinwe je lugoni kane ku tichiri ale kan me chelet ka nyok en code bani le la jin bo jin konter jin le la setup ke jin le la chako sila riale ka jiri ali riale ka wana makele wa dur che chong so what will happen today o mu kan charing machar no charge watch ka court and wala lo begin we mean that we could proceed kana mo ba violation ka constitution and ana shagor marwai narudin keje many international standard ba chika mission me chika na banok so na me ban jilinga la dio ja ka jan lere mene li kono bukan ngado bukan tu wayna ban ngor kan kan ne tok tire me linkon mo gwasa me mo kan to la bukan mandan lero da bukan lat kon ka bukon dia la linka ta dan len ngaro din ka je pot kang shol jen me yan ka je ko jen ram de kel kan da machar kano yan ka je ko ne tin kon ta nasir ikaneka dio je ci kon linga ne ka gwase dan me chalat dio je ngai kon ne me chalat da Judicial ka me bulmel no ci kon malat ke bulmel chana linga ne bulmel te ga jo me chalat ne she pot kan jogo no jirwa ni ka ne kun ra ni ka ne ka no kun no ka gwade dan so machine tin wana shi gajwe me lar je jen gwaze da ne kwaje swearing tin ke me lat ka je kwerka to pot kan jogo no ro ni ka no kun aka normal then after that chu kan be jagni helicopter na kan wori je me ngai kone mnyuren tama tele tuong mi bajek ka lugo dana ba luk mende luk pot kan of course ajen keza kelo tel reng macha tele keza dadian ka tele pot kan tele keza dadian tele Gabriel Doblam tele je keza dadian keza diana jena kela mo so kujemo enem butu ogale ana bala jen order kela mo tera mutike tike keza karwade amma ba yene kan dial kamo waje postpone aloreng macha shi kan bi lugo den ba je lugo ne ko kienten kontin dong sha ji kumkir mi yadit ko kumkir mi yadit kane kon jale alaka de ne katin kon la komen kin ke komen be beje long la kan welat ken di chuden lut bat yo de lonka ko kana chawa ke bo ngoten tama mitem le ro ko en kir mi yadit te krik ngwani che komire long de ngai kona ana shi na sa karwa da meni kotoria ana che di je latin barkane de kon ko target long chir ngai kona ko target ne were so de kon me de kon ngaje no kon de konte linka rwani gwasmene an wale jen a special court ke kwi Dr. Machar an ring machar baje lo nyen wale
ke bika ben ke charges ntu kokien gero kor dan ci to ka nasir ko nasir tel menang dak ma chatin ka tel menang kirmi yadi ten ceasefire violation so ko kujam mo meti ramme mo dong de teach de ka ne de konti la ji gar kan de kon dong de ji ande kan de kan ko de kan kulo lep so bana titi bana kaling dia jen wala katin kon lat karodien so de diala ne dia limna tana ngem ko kaman babla de judges ko kan judges sikali ka today very important thing ti kan galing no ka jen wala and me don't be rule we can violate but me rule me can violate so dio jen ba normal day ne de kon go jen ode kan ring ma cha de kan yen kata dan gui kan je dio je be kan nyan bomale chere ngai kona so the reality gor kon de kon kaling katen kon lat ko di revolution winebi cause that is very important gor jen baran palpin eno kaleng dien ko bana kaling kel ka do badan en token ka ja persecuted, but the prosecution counted that immunity applies only to president, not to other office holders. In their view, no political position should shield an individual from accountability. On the question of the revitalized peace agreement, the prosecution stresses that while hybrid court is planned, national courts retain full competence to try serious crimes under domestic law. They framed these as both a matter of sovereignty and of justice not being delayed. So in summary, the prosecution's message is clear. The court has the power. The accused has no immunity. The South Sudan as sovereign nation has got its laws, the law of the land to try serious crime. So the court proceedings are expected to commence as the presiding judges arrive to the venue. From now, let me hand over the microphone to kani tiken ka chonko de kan dakan machar de kan nan ka court ke de na proceed te kum South Sudan te chonko de karam mi shi dor shelat no de je dil yen ke de je dil te ka mandan che ro lat no but ka defan lo yore dakan machar kan na me ti chong kan na mani dur mchide menwe bane de ala konen chunkel ke kirmi ya dilat ken no ne e ko dum South Sudan te ke chonko beluga mo be je lukki ba serious crime lat ken ba je lalet but different law yereng machara ken na me si dum South Sudan na me e case dum citizen dung sidi samulu no jen ceasefire violation mi mo shi dung nenten kontin la kume so kume tel manangatin ko na many door misha international community are involved in so mute ko kurmi to come the Nicaraguan and then there go they look international community but me they need to like a lot of bang no there go but this thing shawoko ke they ni kene ni nyo mi cha jene no na me there are ceasefire violation ko mi cha jigno ni two parties sire me cha ta ne wal no tell me de dark ma char no de nangtin do no kumikir mi yadi de kene they insist that kumikir mi yadi kene chikana ro ne kene tikan ka chonki tikan ka long ko ba ring ma char ba je trial kajan code mo kata dan we kanaje according to them kanetikan ka chuang ko be na mo be proceed no so jan dan lero etem chirma ngai kona different law yer da king machar ken chana realika ala to no bi kan case michna me bi ken tuk chikan goro no de so Sudan da re won yamre kore no banetin kondela ne kem yadi ken no ken me go jeno dong baje dil lat kib na we winyam ke go jeno na me chi chuong ngai kon diale no raina bu kon ngajeno ramadan nankare lokere machar no ke kin me yadi guyene de guyene no jan baje no ngwabe mo ke trial ki charge buluko ngai kon tai dan chana na ke jene ke 2013 me che more than 400,000 che ke nagre wi ke juba ka kana teach
reunion chụp cái 25,000 cái nuari qua đây đàn chị riêng mọi chuyện tin cái dân bắc Canada còn thì có jo dân đặc biệt machar đúng này lele liu này giang này để lâu nó chỉ kia mà yadit sorry chị riêng machar chỉ đuổi chỉ là bạn ấy thì nak medan nó cần nuari so ko kan nuari anh kia mình chỉ cần name wa gorjen o de ladini but ken wi mon ken lieng je japal ani na men tema poina longa ta lat ke zama ka jama ka kwi da kama char je madana ngai kona ko mission me cha de lad by the way en o de lat de lat ke je kala mana la gon duir jatin mala duir ten kona ngai ke but chikana no ko de je tech ke de je el responsible ke je de ale kona charen lat ni ke 2013 je ngai kona no rig de al token ke 2013 de je ngai kona chikata tone gwa de dan dara gwa dakin machar jen tagati jenon minen yana magwa da mo te ka kech no gwa da na chaga yenten please lamne charo atubu gwa same medere gujani anu gujede no gore ka tungnat bajeling ne kon gwa same miti ka nwer keyboard no bi gor ba kwene ne kon ko gori jeno de ndi alat ko din bade ngai gwa same madong jira ngai tungnat no te kon ke men bu kon lat ke men len kon gwa de me jen ke za ku kon le tetina da ma cha trial re wike juba me cha tok ni ka shanka jandang re wi raw chaban ka chan jandang re wi diok chabanan wala ka chan jandang re wi ngwan gor ka jeno de man dan le ro de jangach but not yet kana network tina tin ke gor jeno bar ndi ala kon lat ko din ba gdil ngajeno ka nguni charen lado re which and winemi kana retire dane chana na gaje cosmo na ko chiko network benetin convertin la civilian ba bika yik george ban wena mo ko ba ngajeno ngum le roda so ban ti diale ban kaling assembly and he or she shall be deemed to have forfeited the office if the notice for the removal of the president is on the grounds of mental infirmity or physical incapacity. It shall be based on a report submitted to the assembly by a medical board consisting of qualified and eminent specialized from the medical commission in respect or incapacity. Viewers, according to this article 103, there is nothing mentioned of the first vice president or the vice president. That means the only immune person from impeachment is His Excellency the President. And Article 104 says appointment and removal of the vice president. The vice president shall be appointed by the president subject to approval by a two-thirds majority of all members of the National Legislative Assembly. Yo liyan magwas mene de corner right gwas mene kanetin content tilla GSSBC lat kene joko kenete kume take chonko de kan darkamachar and de kan trial nyok keni ka constitution dana ya gor kenete le mecha lat ka qui vice president no charge de removed kirma yadit so kuken ta dana chalat the prosecutor ken and kuken ga defend keneriang machar deje deal we gwade deje deal suspend ko metega constitution kan la no ring machar cha je de watch no ka jowda lat kenelo chere me ngang no mateme e kene deje suspend ka ta dana gui koneje lo chere me nteme ne re kon nyin ko opposition party you know defend lo yer nyin ken kenere cha na le ka kidi jare organize na bika ring machar no bika deal watch gwada dana tetin ke bika political career da bika na en ajan menen yena ntama right ken lat ken no ku ken defend ka kwaje ling win mon ka ta dan len marudin gaje
kani daga machar no tana ka lanko ba de je we gwa lade no meno cha de chole vice president ba sikara mo chikana lat kana tikan ka constitutional right ko baring machar ba je suspend ka ba je trial ke ba je look defending ka constitution dan cha gor ajen me kwaje le look anatin konti la defend law yorima ano mulat ke me chi chuong ke tele mo gwa mitin na moni rekel michala da ken kane entema gwegejeno bi court be proceed ko ba lugo mo ba je look a chang lat ke je a different lawyer no netiti tikan ka chuong ko de ka lunya lor ko kan lar ka constitution but ne de konte kel ke kir mi yadi de ken no kani reng machar ba je di look ke tana ga chuong ko de je suspend ko makana kon suspend kana immunity da kana kon which tele gwan ba je luga je ban ngai kon gwan wone ne chala le different lawyer no tele mi goro de reng machar de je suspend ko che tika constitution na mo waring machar ramadan ne ko no ngo de kana watch kana kon tila ji ai break ke mi ji parliament che kon nyur che nyur kana ba tin del ten kon ne yar ba ka kwen after that cha ko ngaje no je ramadan an shidwer shelat keti kokien tinde lat ko de je kulu watch patela duomi an tilat gwaseme jeni chaje bu woje reg machar ken different law yore chaje mo chaje kwen duno kim yadi de je ken no reg machar te ko lanko de je kapin ka chaje gor so jen ta dio je bana mendana balat anedin content re lokan teme dio je beken chu bular je right now cha 10 am ngoda kan luka ne tok ke dio je no en case me dio ba mal to ko le long che be je chere ngai kon dio ba mal to ko check ko teme cha ta well 00 ke 10 am in the morning kan ngoda telemi channel ladaken gwejen wo na dio je ba mal to yes cherme dio je beken ken judges dio je beken tema chitke jowda chalat gwasame you know yeah dio je beken katon bekarech right now dio je beken tung ni gentleman case dio je and see what will be okay. the end or the outcome of today's gathering or today's court proceeding. Let's watch and back to Freedom Hub. Please sit down. Judges chiga ben gwaga down and began looking can get well 00 right now chiga should already they ba ko tunga janta man lugo mo so please lam chalam ya lel gwaga mo no ban bi ni jakel mutem la ben ala Start by taking the attendance of the parties. Look at attendance can kan gina buka rodi Allah dan wala jilo continue tone shiga nyur na chaluk chaje tok ene reto ken audience tin content na gor ke luke ken ko ba ngaje no ngum le rode en wala Attendance, please. My Lord, Honorable Court, in the presence of Procedural Adjournment, in the presence of the investigator, the complainant, and the team of the prosecution. Thank you. The prosecutor team ne ko chunkel ga kirmi yadit kan pai rajane chi ne ke lat antam bo ka team dung defend lawyer ni ngada machar bukan mandalat ken bukan ala ken ko goga jeno ba tenen sken ba kan lat miteram cipak ba ngach miteram cipak den ba ngach بسم الله الرحمن الرحيم. الأستاذ كورلو الكور عن هيئة الدفاع وبحضور المتهمين من الأول حتى الثامن. كورلو الكور جودة شيء لا رمضان لا lead defend lawyer كده كم مachar gua lokomo.
Depende yadda kan machar kenen gana to gwaza money wudu to ping gwaza mo ken de la judges ke gilok tin look walɛ re which ke juba the changa jandang re ngwan ka tay ngoron kin dang re jandang re dh jen changa dodian. Honorable Court, we do have objection on the appearance of some advocate with the defense team who are not licensed, and this is a clear violation of the Advocate Act, section 26 sub 1, which reads as follows: an advocate shall renew his or her license at the end of January every year. Failure to renew his or her license, the license shall be deemed to have been suspended until renewed. And these advocates are as follows: Advocate Deng John Deng and Advocate Wurnyang Kir Wurnyang. Therefore, the prosecution is requesting those advocates to be sent out of the defense team until they regularize their license status under the Advocate Act 2013, and we are hereby submitting the list of the Bar Council indicating advocates who are enrolled. So it is unfair to allow advocates who are not licensed to present the case. Thank you very much. Okay. Yeah, this is Wurnyang. Continue the cell license to shade it and Guadamar. As these the names? Yes, Advocate Deng John Deng and Advocate Wurnyang Kir Wurnyang. And this is the list. One near total license. Ko second date and Guadamone, Guadan and local look. It's good one. Thank you. Excuse. You see, yesterday or the day before yesterday, like we agreed that whatever you are presenting, it should be in writing. So if it is written, yes, written we have. You give us a copy. Yes, the last paragraph. The last paragraph, yes. The defense copy. Defense. This one. The last paragraph of the objection. Naman to God and they can be a written form of the Jagor. Page. It's all right, it's okay. I will read it, it is written here. For the defense, you have also... We are ready مولاي. احنا جاهزين للرد على الطلب الذي تقدم به الإخوة في هيئة الاتهام رغم أن هذه الجلسة Excuse. You also respond, but also it should be in nutshell, so that you get us the written form of your response. مولاي كله جاهز. الريتن فورم is ready
هنقدم للمحكمة الموقرة باللغة الإنجليزية. اتفضل. وفي النسخة الصورة منها باللغة العربية هنديها للمحكمة، وبعد ذلك بنقدم الصورة باللغة الإنجليزية للمحكمة، لكن أنا هرد باللغة العربية على ما تقدم به الزملاء في الاتهام. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين. جمهورية جنوب السودان، السلطة القضائية لدى المحكمة الخاصة لحادثة الناصر جوبا 2025. الموضوع محاكمة المتهمين الدكتور ريك مشار النائب الأول لرئيس جمهورية السودان، جمهورية جنوب السودان، و7 آخرون. القضية الجنائية رقم 15/33/2025 تحت أحكام المواد 48 50 52 61 62 64 65 66 67 70 71 72 75 76 على 206 239 من قانون العقوبات لدولة جنوب السودان لسنة 2008، والمواد 15 ألف وباء، والمادة 16 من قانون مكافحة غسيل الأموال وتمويل الإرهاب لسنة 2012 تعديل 2024. الموضوع رد الدفاع على اعتراض النائب العام بشأن ظهور المحامين المكلفين بالدفاع عن النائب الأول نائب الرئيس دكتور ريك مشار وآخرين. سعادة الرئيس وأعضاء المحاكمة وأعضاء المحكمة الموقرين، بعد واجب التقدير والاحترام التي تليق بمقام عدالتكم وبالإشارة إلى الموضوع على نلتمس شاكرين السماح لنا بالرد على اعتراض النائب العام بشأن ظهور بعض من زملائنا في الدفاع أن المتهمين الماثلين أمام المحكمة، وذلك على النحو الآتي: أولا، حق الدفاع وأصالة اختيار المحامي. سيد الرئيس، أن الحق بالدفاع حجر زاوية في منظومة العدالة الجنائية، وهو مكفول دستوريا وقانونيا ودوليا بموجب الأحكام التالية: 1. المادة 19 الفقرة 7 والمادة 36 الفقرة 2 و3 من الدستور الانتقالي لسنة 2011، والتي تنص على الآتي: لكل متهم الحق في الوقت الكافي لإعداد دفاعه والتواصل مع محاميه يختاره. المادة 184 من قانون الإجراءات الجنائية لسنة 2008 وتنص على الآتي: يحق للمتهم أن يمثل
بمهام للدفاع عنه. 3 المادة 14 3 باء من العهد الدولي الخاص بالحقوق المدنية والسياسية، وتجيب بأن لكل متهم الحق في محاكمة عادلة واختيار محاميه بحرية. وبناء على ما نصت إليه في المواد السابقة، فإن أي محاولة لتغيير هذا الحق تمثل انتهاكا صارخا للدستور والقانون الدولي. ثانيا تعسف نقابة المحامين وانعكاسها على حق الدفاع. المتهمون اختاروا الأستاذ ورنيان كير والأستاذ دين جون للدفاع عنهم في إجراءات هذه الدعوة الماثلة أمامكم لما يتمتعان به من كفاءة على الرغم من استيفائهما شروط التجديد. رفضت النقابة تجديد بطاقاتهم دون مبرر قانوني بما يمثل استعمالا تأسفيا للسلطة وعرقلة لحق الدفاع. 3 أن أحكام المادة 25 الفقرة 2 من قانون المحاماة أتاح لسيد نقيب المحامين منفردا سلطة منح المحامي إذنا خاصا للظهور في قضية محددة عند الطلب، وتم رفض الطلب دون مبرر قانوني. التناقض بين موقف النقابة الرسمي ودعمها المزعوم للمحاكمة العادلة وممارستها في الحرمان الفعلي من حق الدفاع يعكس إخلالا جوهريا بحق الدفاع. وأنا شخصيا اتصلت على نقيب المحامين قبل هذه المحاكمة، اتصلت عليه وقلت له أنا قادم إليك لمناقشة هذا الموضوع، ولكن عندما ذهبت إليه فر بجلده وترك المكتب خاليا. ثالثا أولوية حق الدفاع على القواعد الإجرائية. الحق في الدفاع لا يجوز تقييده بحجج إدارية أو تنظيمية مثل صلاحية البطاقة المهنية أو العضوية النقابية، وهذا ما أكده الفقيه الأستاذ الدكتور فتحي سرور أن الحق في الدفاع هو تاج العدالة الجنائية ولا يقيد ولا يساوم عليه. إننا في إجراء هذه المحاكمة ومن واقع ممارسة مهنة المحاماة إننا لدينا إرث في دولة السودان عندما كنا جزء من تلك الدولة لن يحدث مثل هذه التصرفات. إن تأخر المحامي عن تجديد رخصته يتقدم بالطلب للنقابة لتجديد رخصته ويذكر الأسباب التي دعته للتأخير، يلزم بدفع غرامة رمزية ويسمح له بتجديد رخصته. ولكن ما بين ذاك زمن وهذا يحدث مفارقات لا نعلم من أين أتى نقيب المحامين بهذه الممارسة التي لا تليق بمهنة المحاماة. بل أيضا أكدت ذلك صراحة اللجنة المعنية بحقوق الإنسان بالأمم المتحدة الحق في اختيار محامي بحرية جزء أساسي من المحاكمة العادلة. بل ونشير أيضا لسان جون برودو القانون الفرنسي، محكمة الاستئناف البريطانية، محكمة لاهاي، احترام اختيار المحامي عنصر أساسي لصيغة المجتمع في العدالة ولا يجوز فرض تمثيل قانوني ضد رغبة المتهم. رابعا الأهمية القانونية للمحامين المخولين
واحد، أن حجر الأساس الأول في الدفاع يمثل هؤلاء المحامين العمود الفقري في حماية الحقوق القانونية للمتهمين في القضايا الحساسة، وأن الساعد الأيمن للمتهمين تم اختيار بتفويض رسمي ومنظور بتوقيع المتهمين، مما يمنحهم الحق الكامل في الدفاع دون تغيير. على مدى السنوات الماضية وحتى الآن لم يكن هنالك من يجاهر بالدفاع عن المتهمين في القضايا الحساسة ضد الدولة إلا هؤلاء المحامين، مما يجعل العمود الفقري الأول في حماية الحقوق القانونية للمتهمين أن هذه المحكمة الجنائية الخاصة تتمتع بإجراءات استثنائية ويملك قضاتها السلطة المطلقة في اعتماد المحامين الذين يختارهم المتهمين، وهذا ما أكدته أحكام المادة 182 من قانون الإجراء الجنائي لسنة 2008، والتي تنص يجوز لأي محامي مرخص له بصفة عامة بممارسة العمل أمام المحاكم الجنائية في جنوب السودان وأن يحضر يترافع في أي إجراء من الإجراءات الجنائية، كما يجوز لأي محكمة أن ترخص لأي شخص آخر بالعمل كمترافع أمامها. أن الذي يحدث للزملاء في الدفاع على حسب الادعاءات الذي تقدم به الإخوة في الاتهام، نؤكد لهم بأن الذي يحدث هو عبارة عن ترسبات تلكم العملية الانتخابية التي جرت بدولة جنوب السودان، والتي جرت بهذه القاعة، حيث كان الأستاذ جون الناطق الرسمي باسم مجموعة الإصلاح والازدهار، وكان الأستاذ وانيان داعم لتلك الحملة الانتخابية، لذا أصر نقيب المحامين. أستاذ كور، نحن ما اتفقنا إنه نحن نديكم فرص، وبناء على ذلك excuse please listen. نحن اتفقنا على إنه الناس اللي بيقدموا طلب يخشوا في نقاط ويقدموا طلبهم، وانتم لما تردوا تخشوا في نقاط تقدموا طلبكم كتابة. الانزلاق للخطابات وضياع الوقت ما فيدنا، ولا نرجو اسكيوز تركز واتصل وجيب لي المكتوب بتاعك. أنا خلينا أكمل وبنسلم من المكتوب. وبناء على تلك النص، فإن المحكمة الموقرة السلطة الكاملة في منح الإذن للمحامين المذكورين للترافع دون الحاجة لموافقة نقابة المحامين، وأي اعتراض على ظهور المحامين المخولين يمثل انتهاكا مباشرا للحق الدستوري في الدفاع، بل وأنقذ عدم تجديد العضوية من النقابة لمن يحمل رخصة ممارسة المهنة غير جوهري ولا يؤثر على حقهم في الدفاع أمام المحكمة الخاصة، بل هي مجرد محاولة يائسة من الزملاء في الاتهام ولا يحمل أي قيمة جوهرية. خامسا، نلتمس من المحكمة الموقرة رفض الاعتراض المقدم من السيد المدعي العام بمنع ظهور المحامين لما يمثله ذلك من انتهاك للحق الدستوري والدولي في الدفاع، السماح للمحامين المكلفين من قبل المتهمين بترافع في هذه الدعوة. وشكرا. شكرا. Give us the written copy. What kang janate gwad mashane no rama paira jatame kurlu al kur amra la lead defense lawyer ka dakheng machar charwaj kata danan chaga jukano tene to kur ka license kaka ban balat gwad المحكمة الموقرة ده صورة من الرد على الطلب الذي تقدم بالاتهام، وما هو طلب تفويض من المتهمين للمحامين الذين تم الاعتراض عليهم من قبل الاتهام. شكرا.
Honorable Court, the prosecution. Yes, the prosecution is very clear in their application, and we insist that it is the provision of the transitional constitutions of the Republic of South Sudan 2011 as amended, Article 136 sub 3, that advocacy shall be regulated by the law. And the law in question here is the Advocate Act of 2013, which is very clear under the cited section, which is talking about the advocate shall be licensed. This is number one. Number two, the decision to license the advocates are the decision of the Bar Council, according to the law, not the decision of the court. And the said advocate would have been, or they're supposed to contest the alleged decision that they say they were rejected not to be licensed. Maybe they are not fulfilled the requirement for being licensed as an advocate. All the cited jurisprudence are not relevant, are not binding to the court, and the court should abide by the Constitution, the law. And the section 182 of the Code of Criminal Procedure that have been cited is require a licensed advocate. Advocate who is not complying with the law should not be allowed to defend the accused persons. If the accused fail to find any suitable advocate, the law gives the government right to find who will be defend the accused as a legal aid. So the prosecution is insisting and requesting the court to send those advocates outside of the defense and to be seated with the public outside. Thank you very much. Kene de konte se license ka defend your team mitam license se de chong nyam nat ke de wa de jo ra de ro nyu de dia ko na tengana mo. Yes. Thank you. According to the constitution, the law. Me cha gorga constitution mo chana linkel. Your Lordship, excuse me. Thank you. You finished. You see, it was the view of this court to conduct this, but we realized that this is not giving time or chance to the parties to prepare properly, prepare for the next session. Number two, the court also to have time to easily look into long written pleadings by the parties. Number three, the public at large is to be given chance to exercise its works normally, for we recognize the role of the security forces in controlling the situation, and that is good. But also there is need to consider the need of the citizens to go to their work without being disturbed. For example,
the institution like the university and other nearby businesses. It is this balance of interests. The court decided to defer this section to the coming Monday on the 29th September 2025 at 9:30 a.m. for the decision on the objection presented by the defense team and the objections that's presented by the prosecutor. The prosecution now. Yeah, therefore, the court is adjourned for baalo tin ka chanyan dangre du bangwan ka jan pai bangwan won kin dangro jan dangre di mo Monday badi kon inshallah different lawyer kan kon jala prosecutor ba jo nyoko me gor ka je ni ka chanka ani ka chanyan dangre du bangwan jan gwa dan si dor che tok tin tabe cha pele che ko man chana ba jeno ken tan ngai terminate karo din ko terminate ya to gono ajana dan chanen gwa sa mon tame che court case che tok banal je kajan pen mi ka ta dan bungare lat kaje no che ngai ko ne dakama char kan ti te gare te jen kan to gwa da monete ka kan gwa da na cha ga to tin no do ko ne jekta ma to gwa da no South Sudan Broadcasting Corporation so jo me guru jen do dong di jen ling ajen da na cho da ta me che to kan na me ba je lo gor ne ka shanka jandang ro bangwan ka pai bangwan ron kindang ro jandang ro di mi maluno after 5 days mi Monday. So jan kana bikan ruling bikan ko belat ka ta dan ci case to ga je so jo me am dong de yan ling ka ta dan len ngarin ga jam Dr. Machar jan shanen gwas money so jan ta dan chiro da lar no mo bantin kon dong lar rodin ban ka ling Dr. Machar te gwada mo tigatin kan dial lar ke ring ma chalar jamal kan je kɔaarɛ te loy na the long ko cha kanen di entena din nen gwasamo te kaloy natin no so na many milero de lar ke jamale ne dial bana case me banjele link ke jen je laden be chang yandang ro bangwan ka pai bangwan ron kin dang ro jandang ro de dich jen gwadana ba lugo me bay nyok mo way ngor nyok shama gwantem chilo na tetet katin kono sharen laren walle ta danan shi Dr. Machar kana ne ga dial sharo dien realika ko bi kana difan ano gwada danan tikareti jenten so ana me jenda le ro den tama no jekan ka gade dial tin kontereti jien chimenen yan ga mon gwada moni ka te loy nen ngwalong no so na me dien chu good bono jana. Yes, people are happy. Tell audience jekan ka gan Machar jekan ngane diala ko ken ko na cha yen. Yes, tiloy na tet no dien nen Gabriel Dob lamni reti jen gwadan cha alat ka keitin tiloy na te de long dien ne to they are waving no top kan te dien ler kan no konatin gwada me gune case dun so jen ta dan le ro ren tama nen tet kien no tell audience along yeah nen gwanen dun along janta dan to ko no mo okay gara to te garun nyandang ru baro jena moni denen janono gwada moni jenna gara na chala do jaram dan na mala generator la jalef no katerun jandang ru baro chaje kebo gwade dan e kap ke Dr. Machatin kan ne kontila personal body gane so jo me amde konaling so ci kon to go no ban lejik gwada denen be ban all the detail tin children la do wala ban ka samra yo then by